Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December pa 27 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 10 awˬ taw ehˉ 1 hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 10 awˬ taw ehˉ 1. G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve le. Ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ca vaꞈ taˍ ve le. G'uiˬsha htaꞈ taˍ maˍ piˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ, restaurant leh maˇ heˆ k'o, laˇ teˇ hpaˍ, saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peuˬ peuˬ maˇ k'oˆ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi hk'e te bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Nawˬ chaw kaˬ lo ca caˇ la ve, nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, ngaˬ geh ca hto laˇ. Shaiˍ shehˍ hpaˇ geh ca hto laˇ k'o, nawˬ caˇ ve le, maˇ mehˍ ve nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, ngaˬ geh ca hto laˇ. Nawˬ caˇ mehˍ leh nyi hk'aˇ suh k'o, nawˬ awˬ chawˇ aꞈ k'awꞈ hto piˇ. Caˇ htaꞈ caˇ ma hto daꞈ k'ai, chaw kaˬ lo caˇ mehˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ k'oˆ-e te leh awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ca k'oˆ puiˉ ve, awˬ shehˍ chaw chi teˇ g'aˇ ve shaiˍ chi teˇ shaiˍ ve caˇ kuiˬ maˇ mehˍ k'oˆ ve awˬ lawn chi aꞈ, yawˇ aꞈ maˇ k'oˆ piˇ piˇ te leh nawˬ awˬ nu chaw ca k'oˆ ve lehˬ, nawˬ yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ hk'aiˉ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ ve shaˉ naˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, nawˬ hui taˍ g'a ve yoˬ. Taˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, liꞈ keu kuiˬ ve ta k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ teh laˇ ve cawˬ ve leh, caˉ daꞈ tuˬ le kuˬ leh hto laˇ tuˬ ve phone naˍ baꞈ teˇ hpaˍ piˇ a laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaw maˇ yaw k'o, liꞈ ta k'oˍ hk'aw bvuhꞈ keu haˉ laˇ, nawˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh ve maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ, oˇ k'oˆ leh ngaˬ hui shaˉ naˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e teh puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'oˆ chi service piˇ ve awˬ co-e, awˬ ceˬ te piˇ ve awˬ co-e, nawˬ keunˍ ve taˍ ve hpu nawˬ heuˆ oˬ ve pa taw nawˬ aꞈ awˬ ceˬ service hk'a dehꞈ g'a piˇ laˇ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo k'ai k'o kaꞈ, ngaˬ hui a shu yaꞈ ve naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai k'o teˇ k'o lehˬ, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ awˬ htaiˉ te leh teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ nawˉ g'a gu g'a huˉ leh g'a te k'oˆ kaꞈ, awˬ baˬ oˬ ve le. A cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve sha hteˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ hpawˇ a ve k'ai k'o lehˬ, nawˬ loꞈ e k'o ha leh k'a haꞈ yuˬ laˇ ve, mui kuiˬ piˇ laˇ ve, tehˆ nyi laˇ ve, nawˬ aꞈ awˬ vuiˬ hk'a lehˬ yuˬ laˇ ve, oˇ ve awˬ hpfuhˇ yawˇ hui heuˆ oˬ ve pa taw hk'a dehꞈ te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ maˇ suh k'o taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ maˇ suh, a loˇ g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ. A loˇ mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve hk'e le hpehꞈ ve, a loˇ te laˇ ve chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ hk'e le g'a hkanˍ k'o, a shu aꞈ ca taiˍ e tuˬ ve le. A shu aꞈ ca taiˍ e tuˬ le, a shu aꞈ ca hto e tuˬ ve le, a shu ga laˇ g'a tuˬ ve le. Awˬ lawn chi htaꞈ liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca taiˍ e, G'uiˬsha htaꞈ taˍ maˍ piˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ geh lo ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ ca hto la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'ai taˍ ve 10 pawˆ biˇ ve chi mawˬ tawehˉ teˇ, G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve le. Htaꞈ ma taw ngaˬ chaw tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ haꞈ g'awˇ chehˇ ve, shu ngaˬ a maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve, nawˬ awˬ paˇ lo maˇ chehˇ a ve laˇ, nawˬ htaꞈ pa taw chi feu feu chehˇ a laˇ ve le k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve hk'e le yoˬ naˉ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ca vaꞈ taˍ ve le. Chaw ngaˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, ngaˬ dawˇ teuꞈ chehˇ ve, nawˬ maˇ mawˬ laˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e ca chehˇ a ve le. G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha taˍ biˇ taˍ maˍ ve naˉ, G'uiˬsha hto ve, ngaˬ hui g'a chi hk'e te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve k'oˆ ve. Haˍbaˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 leh 4 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve, te laˇ naˉ jaˇ ve chi ve a beuꞈ leh G'uiˬsha geh hto piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te le chi hk'e te te laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ maˇ nyi laˇ-oˬ laˇ, maˇ ga laˇ-oˬ ve laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, taˇ dawˇ haˍ, yawˇ hui aꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw aꞈ cuˇ leh yawˇ hui aꞈ k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ ve, te luˬ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve. Po htoˇ G'uiˬsha Baˍbuˍlonˍ chaw k'oˆ ve awˬ ceuˬ hkui ngaˬ hui Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ aꞈ kehˉ k'awꞈ haiˬ jaˇ ve, leuˉ leh k'awꞈ hehnˇ jaˇ ve yaˇ. Taˇ dawˇ haˍ, Baˍbuˍlonˍ chaw kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ k'awꞈ te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Haˍbaˍkuˆ liꞈ aꞈ g'aw nyi chi hk'e k'oˆ a ve, tcuhˉ kuiˬ awˬ chi hk'e k'oˆ a ve, g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ ve pa taw G'uiˬsha aꞈ taˍ piˇ a ve naˉ, G'uiˬsha chaw Baˍbuˍlonˍ chaw peu laˇ k'oˆ ve, Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hkui ve aꞈ kehˉ k'awꞈ jaˇ ve vaˬ, neˇ hk'e le ve vaˬ laˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ vaˬ k'o, yaꞈ piˇ yawˇ hui kaꞈ ngaˬ k'awꞈ te luˬ piˇ tuˬ ve k'o, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve, shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve, g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a shu aꞈ hto piˇ tuˬ le, a shu ga laˇ tuˬ le, chaw yaˇ ga laˇ maˇ g'a mehˍ. G'uiˬsha hto piˇ le, G'uiˬsha ceh tiˉ hto piˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ taˍ ve yoˬ, nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Hpehꞈ la ve, te laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve G'uiˬsha shiˍ a ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ suhˉ maˇ jehˬ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve, nawˬ aꞈ ceh chi hk'aˇ suh ve mehˬ, nawˬ aꞈ ceh chiˇ aꞈ laˇ ve mehˬ k'oˆ leh, hk'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hteˇ taˍ maˍ piˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha taiˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hto piˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ, G'uiˬsha te tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ suhˉ jehˬ tuˬ ve, k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve chaw G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˍ maˍ piˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca taiˍ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha aꞈ yonˍ leh yoˬ le. G'uiˬsha maˇ yonˍ k'o G'uiˬsha maˇ ca taiˍ-oˬ naˉ. Ngaˬ hui Chiˇ mvuh ve liꞈ 13 awˬ taw ehˉ 5 awˬ hk'aw lo, Nawˬ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve pa taw ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ k'o taˍ piˇ k'o G'uiˬsha yawˇ lehˬ hk'a lehˬ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a yonˍ ve. Po htoˇ yawˇ htaꞈ ca taˍ piˇ-a ve pa taw leh, htoˇ leuˉ leh k'awꞈ jaˇ ve, yawˇ oˇ hpawˇ k'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ te caˇ laˇ ve k'oˆ ve k'o, chaw yaˇ nawˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˇ ve pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ nyi leh te laˇ g'a ve awˬ lawn, G'uiˬsha hto maˍ piˇ ve, G'uiˬsha yonˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka nehˉ 1 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha aꞈ kaꞈ maˇ kawˆ leh chaw aꞈ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, k'o mehˇchawˇma teˇ g'aˇ k'o yawˇ g'a hkanˍ ve chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve yawˇ aꞈ te laˇ ve, chi chi kaꞈ maˇ cawˇ ve mehˇchawˇma hpehꞈ pa taw shawˍ baˬ laˇ ve, nyiˉ laˇ ve, maˇ heˆ heˆ te laˇ ve, hpu caˇ leh te laˇ ve, kanˇ paˉ cawˬ ve hpu cawˬ ve chaw hpawˇ chehˇ leh te laˇ ve k'oˆ ve g'a hkanˍ ve, yaꞈ nyi awˬ co kaꞈ maˇ jaˇ. Mehˇchawˇma teˇ hpaˍ haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve, uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve g'a hkanˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve. K'o, mehˇchawˇma chi kaꞈ chi hk'e g'a hkanˍ ve chi pa taw leh, yawˇ a shu aꞈ k'oˆ piˇ le k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ ve, chaw yaˇ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve geh ca k'oˆ piˇ ve, a yeˇ kaꞈ maˇ te. Maˇ te laˇ pa teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai ve, teˇ pawˆ peuˬ maˇ te laˇ ve ceh ceh k'ai ve, nawˬ maˇ te laˇ ceh k'o ngaˬ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi a htoꞈ ma dawˇ la le k'o, po htoˇ ngaˬ awˬ G'uiˬsha kaꞈ kawˆ ve maˇ heˆ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve, mehˇchawˇma chi teˇ hkui teˇ hkui ca k'oˆ laˇ ve ngaˬ shoˍ shaꞈ jaˇ. Maˇ te piˇ-a k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ yawˇ geh g'a tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, hk'e kaꞈ maˇ te piˇ-a k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ te piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh te piˇ ve k'o naˉ. Chi pa taw nawˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lawˬ k'o G'uiˬsha maˇ te laˇ tuˬ laˇ, G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ca cuˇ e tuˬ loˍ ve, ca cuˇ e ve teˇ yanˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ cuˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve, oˇ ve ca cuˇ ve yawˇ te laˇ k'o g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve, ca cuˇ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ dawˇ ve hk'e le ga piˇ ve htaꞈ g'a ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le ngaˬ hui G'uiˬsha hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ca cuˇ e tuˬ loˍ ve, yawˇ kaꞈ maˇ ga laˇ g'a law, yawˇ kaꞈ maˇ te laˇ g'a law, dawˇ leh nyi ma luˬ ve tiˉ k'o leh maˇ cuˇ e tiˉ k'o leh maˇ g'a-o naˉ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ g'a ve chaw htaꞈ ngaˬ hui cuˇ tuˬ, ca cuˇ e tuˬ, ca taˍ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ g'a ve yoˬ, yonˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca taˍ maˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ca hto piˇ ve yoˬ, ca taˍ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ pawˆ aꞈ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le k'o, ngaˬ hui hpawˇ lo nyi ma hteˇ cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nyi ma hteˇ ve honest, yonˍ taˍ mvuh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma hteˇ ve teˇ ceuˬ loˍ jaˇ. K'oˆ gaˇ ve nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e, nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ k'o chi hk'e kehˬ te leh hto piˇ tuˬ ve loˍ ve k'oˆ ve. Yeˍraˍmiˆ hk'anˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ k'oˆ ve hk'e le maˇ hpehꞈ a laˇ k'o yawˇ kehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ k'oˆ ve chi cawˬ la ve oˇ ve aꞈ g'a nyi. Prophet Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te ve aꞈ ceh nyi leh yawˇ hpehꞈ bawˬ puiˉ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve k'oˆ maˍ piˇ ve, chi hk'e taˇ te, oˇ hk'e taˇ te k'oˆ leh, peuˬ yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'a leh k'oˆ piˇ ve Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ aꞈ g'aw nyi k'o ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui G'uiˬsha hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ k'o hpehꞈ ve hk'e le, yonˍ k'o yonˍ ve hk'e le, nyi ma hteˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ kehˬ hto piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hpawˇ lo cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve. Peuˬ ve k'o ngaˬ hui ca taiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ ve mehˆ, chi hk'e te laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ ve, mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh, shu aꞈ venˇbaˆ taˍ, venˇbaˆ ca leh awˬ ca taiˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh, ga laˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ peuˬ k'o, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ ka neˉ hkawꞈ leh suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ, oˇ hk'e te ve yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve cawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui awˬ shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ k'o, venˇbaˆ ca taˍ e leh, chi hk'e te piˇ tuˬ, oˇ hk'e te piˇ tuˬ k'oˆ ve tiˉ k'o maˇ hpehꞈ. Ga laˇ tuˬ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ hk'a peu-eˬ shiˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha te laˇ ve k'o lehˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a haꞈ yuˬ-a ve, G'uiˬsha geh hto piˇ-oˬ k'o le. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha hto piˇ-oˬ k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ cawˇ-a ve yoˬ k'oˆ ve hk'a leh g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve, g'a haꞈ yuˬ-a tuˬ ve, G'uiˬsha te-a ve kaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ laˇ k'o, tuˉ k'o nawˬ a loˍ nawˬ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, oˇ hk'e ceh ceh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ a loˍ maˇ ca g'aꞈ te. G'uiˬsha awˬ hteˇ ve cawˇ ve aꞈ ceh te ve pa taw, ca taw G'uiˬsha htaꞈ ca taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve. Haˍbaˍkuˆ G'uiˬsha hto piˇ pa taw, chi ve Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ ngaˬ te luˬ tuˬ ve, yawˇ te luˬ tuˬ pon ngaˬ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ peu laˇ tuˬ ve k'oˆ htaˇ, nyi hk'aˇ maˇ suh yawˇ Haˍbaˍkuˆ. Htaꞈ ma pa taw lehˬ, Baˍbuˍlonˍ k'oˆ ve chaw Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ kehˉ awˬ chi hpu ha hpu k'awꞈ haiˬ ve awˬ chi awˬ laˇ ceh ve, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ neˇ hk'e k'ai-oˬ ve k'oˆ ve, yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, oˇ ve kaꞈ ngaˬ k'awꞈ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ gaˬ leh Haˍbaˍkuˆ htaꞈ ma k'oˆ le, shaˍlonˍ shiˍ maˇ naw shiˍ a pehˉ meuˇ shiˍ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ cawˬ leh, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkehˇ g'a maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ awˬ leh meuˇ k'awꞈ yaw taˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui geh cawˬ cawˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca peu-e k'o hpu peuˬ ve ceh yoˬ le. Te laˇ g'a-o taw leh nawˬ hpu ca nawˉ-e ve laꞈ shawˍ ca piˇ ve, k'oˆ k'o nawˬ ve mawˇ caˇ peuˬ g'a yawˇ teꞈ chiˉ te laˇ ve meh, te laˇ maˇ g'a. Jawˇmawˇ te laˇ maˇ g'a, tcuhˉ ceh shehˍ hpaˇ te laˇ maˇ g'a, te laˇ g'a paˍ a shu cawˬ le. G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve chi pa taw beuꞈ jaˇ leh nawˬ laꞈ ca te hk'awꞈ ve kaꞈ nawˬ taˇ te. G'uiˬsha taˍ maˍ piˇ k'o G'uiˬsha hk'a peu-eˬ kaꞈ te laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ law yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, nawˬ hk'aˇ nawˬ taˇ te hk'awꞈ, chaw yaˇ taˇ ca g'aˇ va, chaw yaˇ hpu ca piˇ leh taˇ ca cuˇ-e. G'uiˬsha taˍ maˍ piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu laˇ tuˬ ga laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hkawˇ htaꞈ law na taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ ve hk'e, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ peuˬ ve hk'e, chi k'awꞈ nyiˇ 25 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a December pa 27 nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e g'a k'ai tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha beˇ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ dawˇ te leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ taˍ maˍ piˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ htaꞈ ca cuˇ k'o ngaˬ hui hpu peuˬ shi peuˬ ve, g'aˇ huiˍ ve ceh yoˬ. Nyi ma beuꞈ leh nyi ma zuhˆ ve ceh yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ponˬ la tuˬ G'uiˬsha nawˬ geh ceh tiˉ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha awˬ yanˇ gaˬ k'o daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ taˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'a tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ sheˍ. Hpehꞈ laˇ sheˍ. Christmas holiday awˬ yanˇ hpehꞈ ve, Merry Christmas awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui te leh Happy New Year k'oˆ ve hk'awꞈ suhˉ htaꞈ k'awꞈ law haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ leh a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve hk'aˆ lawˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ leh g'a chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a guiˇ toˇ ve te toˇ ve g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh hk'awꞈ suhˉ htaꞈ hk'a lehˬ law haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ ha yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a g'a leh, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te ve awˬ ceuˬ hk'a lehˬ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ pon g'a haꞈ yuˬ tuˬ gu law hehnˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'e le te leh teˇ ceuˬ le htaꞈ ngaˬ hui gu taˍ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.